Tang sal sanja jorao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yaktwi phiyogwi rijakha Ujjayanta Palace ni garden no renovation tei restoration project. Pandao manjakha hasteni Tourism Minister Sujanto Chowdhury, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar akosong. Joto samung paimani yagulo paithago tangsal sanja jorao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yaktwi phiyogwi rwjakha Ujjayanta Palace ni garden no renovation tei restoration project. Pandao manjakha hasteni Tourism Minister Sujanto Chowdhury, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dutta, Municipal Council ni Commissioner Shailesh Kumar Yadav akosong. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, development ni samung khlaiwi tongo haste haphang, phiyaba a samungno kasonani bagwi chaitumung naharjak kisasuk bororok. Tamoni bagwi hwnmani le development wngwi thangkhe borokni existence no romwi narwk manya wngnai hwnwi. माननीय प्रधानमंत्री जी हमेशा कहते हैं, डेवलपमेंट हमको पहले चाहिए। और आज त्रिपुरा में हमारा जो smart city limited ADB fund से माननीय प्रधानमंत्री जी के कारण ही ये संभव हुआ। हमारा जो राजन्ना अमल से यहाँ पर जो उज्जयंत पैलेस है, इसके सामने पहले भी आप लोग देख चुके थे क्या हालत था, आज यहाँ पर क्या नहीं हो रहा है, कितना बढ़िया हो गया। उसका पीछे जो है उत्तर गेट का कितना बढ़िया अच्छा अच्छा चीज़ वहाँ पर बन गया है। और ये हमेशा माननीय प्रधानमंत्री जी की इच्छा के अनुसार जो डेवलपमेंट पहले प्रायोरिटी है। हम लोग काम कर रहे हैं डेवलपमेंट के लिए, लेकिन हम लोग देख रहे हैं ऑपोजिशन से कभी-कभी कोई भी डेवलपमेंट के लिए हम काम करते हैं तो उसमें अपोज करते हैं। अब सब जानते हैं किन के बारे में बता रहे हैं, तो नहीं होना चाहिए, दुख की बात है। Hasteni lukurok khatungwi tongthokmani naharwi manani twi khe Ujjayanta Palace bwskango selfie point bo swnamjakha hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Omini kokthum, Chini Khorang. Osa mwtaini kha kaham tei hambai. Osa jora kha kupulung tongthokmung bai baksa. Painai mari kiching songno naithothok khe chithiwi tisana bagwi Ma Kunjusri Jewellers tubui phaikha rangchakni kanmanini saka alaida offer. Gram thwgwi rangchako khoknwi jora khaiklaimung. Joto rangchakni kanmanini making charge o 25% khaiklaimung. Obono karwi lakh kaisani paimungo tongnai alaida sokat. Obo bai paiyakhu norokni bagwi ruphaini kanmanwi o making charge o 100% khaiklaimung tongnai. O offer norok mannai October talni salnwi salni simi 14 sal jora. Tamo uansugwi tong tei ta lerdi, tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjusri Jewellery ni phalnogo. Ma Kunjusri Jewellers, Champaknagar Hati, koktuk number 7005658734 tei kaisa number 7005317588.